Enw fi di Kallum Weyman. Dwi'n defnyddio they, them a nhw pronouns. Dwi yn trio bod yn cyfarwyddwr a ysgrifennwr ar gyfer theatr. Dwi'n meddwl dyna ffordd gorau o esbonio pwy ydw i neu pwy dwi'n trio fod. Nes i symud i mewn i Cymru pan oedd fi'n ifanc a dysgu Gymraeg a dwi yn canol trio goffan MA fi a ffeindio swydd nesaf fi yn theatr. Efo bursary yma, dwi'n meddwl sy'n really bwysig yw mae yna cyfleoedd allan yna i pobl gwahanol. Oedd y bursary yma wedi rhoi cyfle i pobl newydd a pobl gwahanol. Oedd y bursary yn gofyn am pobl sydd gyda anabledd neu dod o community oedd wedi cael dim representation oherwydd ethnicity nhw. So i fi, efo rhywun sydd gyda autism, dyslexia, dyspraxia, oedd hwn yn cyfle really da i cymryd i cael gwaith fi allan. A hefyd, fel rhywun unigolion sydd yn identifio fel non-binary, dwi dim yn gwybod am lot o pobl eraill yn y theatr Gymraeg sydd efo pethau sydd yn identifio un fath na fi neu efo anableddoedd sydd gen i fi. So dwi'n meddwl mae dim just fwy platform i fi, mae'n actually dangos i pobl eraill bod ni'n gallu wneud llais sy'n cael ei clywed yn theatr Gymraeg. Drama amdan ddirfodol ydi o. Os mae pawb wedi marw, mae dau cymeriad yma angen delio gyda sut ni'n bodoli mewn byd sydd wedi cael ei dinistro, a hefyd mae'n really edrych i mewn i be yw ein cyfrioldeb ni am y byd rownd ni a pobl eraill. Dwi'n defnyddio comedi fel rhywbeth i cael i ni dysgu fwy am y cymeriadau a hefyd yn just fel dwi'n weld y byd, dwi'n weld joke mewn popeth, ond mae drama yn eitha dywys a tywych hefyd. So nes i gweithio gyda Sian Summers, nes i cael sgwrs gyda Aled Jones-Williams a sgwrsio gyda Sarah Bicton hefyd i gweithio trwy fy syniadau i a beth oedd syniad i? Pa ffordd oedd o'n cymryd a hefyd sut oedd syniadau fi gallu trosglwyddo i rhywbeth oedd pobl gallu gweithio gyda fel sgript. Sut mae ni yn meddwl fel pobl. Mae'n really bwysig i weithiau cymryd eiliad i just challengeio sut ni'n meddwl fel unigolion. I cael ei syniadau ni yn clywed rhywbeth newydd a testio ni hunain yn erbyn syniadau newydd. Fi really hoffi siarad amdan sut dwi'n weld y byd yn mynd a dwi'n weld y byd yn eitha lle really drwg am y eiliad. Mae'n pethau yn mynd yn gwael a dwi'n weld bod ei cynialaethau, the responsibility o y byd sydd o gwmpas ni, ni'n weithiau yn just pasio fo off fel mae'n dim byd i wneud gyda ni, ond fwy amdan gweithio gyda pobl fel unigolion. Mae yna pobl, communities o pobl sydd yn cael i ymosod a dim just fel unigolion, ond fel society neu y media, neu fwy na just y pobl sydd mewn pŵer yn defnyddio pŵer nhw yn erbyn pobl sydd angen help neu sy'n cael rough time a wedi cael rough time am blynyddoedd, cael y cyfle yma i gweithio gyda theatr cenedlaethol a mae wedi bod yn more brilliant
gweithio gyda fi a just I siarad gyda nhw wedi bod yn mor ffantastig. Dwi'n gallu weld yn y dyfodol bod ni'n gallu adeiladu ffydd Gymraeg I cynrychioli chi pawb yn Gymru a bod Gymru yn agor I pawb.